Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den tu presidenti fu kari den na nen, presidenti Chandrikapersad Santokhi fu Sranan nanga presidenti Irfaan Ali fu Guyana, miti èn taki nanga densrefi. Disi psa a tapu 18 fu augustus di psa de, pe fu di presidenti Chandrikapersad Santokhi fisiti Guyana, den miti densrefi ofi-ofi. Na ini a presi di den e kari Arthur Chung, dape den tu presidenti gi a tori nanga densrefi. Den ministri permanent Sewdien fu prani, kweki nanga fisitori, ministri Albert Jubithana fu TCT, ministri David Abiamofo fu grongudu afersi, nanga ministri Riyad Nurmohamed fu OW, taki nanga den ministri fu dape di abi na srefi ministeria leki den, èn a taki disi waka bun. Businessman Jeroen Houkes e taki taki na ini Guyana nownow de sani e go esi-esi te a e go abra oli nanga gas. Te a moni di a oli disi sa tyari kon gi Guyana sa bigin e lolo kon na inisei, dan den sa bigin fu opo produksi dape na kondre. Granlanti fu Guyana, so masra Houkes e taki, o wani du sani fu tyari a kondre kon na fesi èn disi o tyari wroko kon gi a pipel fu Guyana. Rafik Shewrai Pandey, en na direktoro fu Hakrin Bank, e taki bun furu bisnis, Sranan bisnis de na ini Guyana e lolo. A taki den moni di den bisnis e meki dape na ini Guyana owktu e doro Hakrin Bangi. A de fanowdu fu go fringi ai luku pe Sranan kan yepi ete fu meki den bisnis disi knapu moro tranga tapu den futu ini Guyana nanga pe un kan kraka den. So a prenspari gi masra Pandey fu man sabi disi leki partner fu na bisnis libi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.